Eikeye asorobotirwa bene Chisemi nekebungo kyobogima nigonde form 4 oyiga mo muro minto igona marusetika asinge jitato minta asirete mo nagwo gonchereria gokora ekararisco erikonyara uesomia ngeta yochite school afatali opedi era ikire form 4 mongo korale form 4 kumenya kwayo nduche no gusoma kwayo igasomire ni chisa ya mo igamenye testo asinge joye mechando yanka aiga se town imenyete nchomo nyene timbu ati nyumba kaimukia esabari yane goika somoro kibo ya gosoma no mwana ochandikete na omwana no class membu ya okora omwana okomunyokale nabone uniform tari kutwa nechi abanafunzi banje bobate shati bose bisate obuchomo ya mwini Bairo ni 55 chegwa na 55 echi 10 Bairo 55 echi 10 chegwa Jumamosi enseye moninsu ya maragwaba lechinse isatu ninsu chirabatuko asokolendo mwana hobede aregati aboroki wali bakore biya anase skuru yega yatinderete